Unakoti Hangkor Kailasahar Bhagwan Nagar Gram Panchayat amchaio pukhri twio kwlwgwi langma chokha 14 umorni cherai bwsa khoroksa. Thwinai cheraini mung wngkha Khushi Begum. Bui bai da butharjakha eba yakung kaisle kwlai da thwikha, abo tabuksak jora twi mungsa phano srai srai wngya khu. Thwinai cheraini buphani mung Zakir Hussain. Malkhung chalogwi nok nukhung pusijao bo. Cherai twio kwlaima jora bupha Zakir Hussain bini samungo thangjak tongmani. Ulo achomsa koktwma manwi nogo kiphil phaiwi bwsajwkno naitukha bupha, aboni yagulo nok ganani pukhrio kwlaijak mankha bwsajwk Khushi Begumno. Ulo dati dodro sakham nogo twlangwi thangkha bupha bwsajwkno, phiyaba aroni sak nainairok bai thwikha hwnwi sajagwi kapjak kha mokjak bupha. Koktwmao sai mankha, swkango bo waisa Zakir Hussainni bwsajwk a pukhrio kwlaiwi thwimani hwnwi. Zakir Hussainni bwsajwk khoroknwi tongmani, phiyaba koktwmao sai mankha a bwsajwk khoroknwi bini tabukni bihikni ya, swkangni bihikni hwnwi. Swkangni salo bo bwsajwk khoroknwini bisingo khoroksa a pukhri twio kwlwgwi langma chomani, tabuk bo taisa haino hai a pukhriono twio kwlwgwi langma chojaokha. Aboni bagwi cherai khoroknwi khoroknwi twio kwlwgwi thwimani patimungo buma kotoi kwrwngjak da tong swngmung achaijak lukurokni khao. Sakham nogo thang sogwi laikha Kailasahar thanani police. আমার ভাই একটা লামিয়া কুচিয়া, ও আমার ভাইয়ে পাওর মধ্যে লাগছে, তাই এরপর উঠে জল। তোমাদের বাড়ি কোন জায়গায়? ভগবাননগর। কত নম্বর ওয়ার্ড? 3 নম্বর ওয়ার্ড। তোমার কি নাম? জাকির হোসেন। তোমার মেয়ে যে মারা গেছে, তার বয়স কত? 4 বছর। কি নাম? খুশি বেগম। মানে কিভাবে মারা গেছে তুমি জানো না? জলে পড়িয়া। যখন জলে পড়ছে তখন কি তুমি বাড়িতে আছলা? না। তোমারে কে খবর দিছে? আমার মায়ে। তারপর তুমি বাড়িতে গেছো? তুমি নিজে খুঁজা বার করছো? কই পাইছিলা? জলের মধ্যে, জলের নিচে। পুকুরে? এই পুকুরটা কার? পুকুরটা আমরার মামাই আছইন, ওরা আমরারউ। বাড়ির পাশে? এই পুকুরে কি এর আগেও তোমার এর আগেও আমার একটা মেয়ে মারা গেছে। কত বছর আগে? ওই 3 থেকে 4 বছর হবে। 3-4 বছর আগে তোমার মেয়ে ওই পুকুরেই মারা গেছে? ওই পুকুরেই মারা গেছে। তখন ওই মেয়েটার বয়স কত আছিল? 3 বছর হইব। কি মনে করো, কিভাবে মানে জলে গেল বা কে জলে নিল, তোমার কি সন্দেহ হইতেছে না কারোর উপর? কিচ্ছু হইতে পারে না। Hello, my name is Dr. Neelam Ahmed, and I am the managing trustee of the Dhanwantari Group of Institutions. Here, I would like to share with you our journey. I am a medical doctor who studied in MS Ramaiah Medical College. In 2003, my husband and I started the nursing colleges, the Dhanwantari Group. We started with nursing, but today we have several courses and programs: allied health sciences, pharmacy, management studies, paramedical. And the good news is that today we started our Dhanwantari Multi-Speciality Hospital. We have very good, experienced and well-trained faculty who take care of the students like their family members and are excellent in their teaching. Our students, after passing out, do very well and they are placed very well in hospitals across the world as well as India. We have excellent teaching facilities for our students, including full-fledged labs. We have all affiliations and approvals from the government. Our campus is easy to access as it is at a walkable distance from the Chikkannavar railway station.